Mah kha Sunday school kha va kai lengmang i kan nih hi ka ka kip ah kan i pum i kan in ngai ngai te hna. Tutan zong ah hin tutan biakinn luh zong he keimah nih tutan ah hin tuah ko ti ka request mi khi si ko. Caan theng te zong ah nan tuah i kan rak i tel khawh ve nak zong kha si. Kan i lawm tuk ti zong kha von chim ka duh i. I thawngṭha ka chim hnu ah khan mission director ka si ca khan mission kong kha dang tein ka chim ṭhan te lai i thawngṭha lei ah van kal hmasa ko si ti kha van sawm kan duh hna i. Tutan hi kan biakinn luh a si caah khan zeidang zeidang chim loin nizan zong i kan chim hruhratmi chanrelnak cauk pakhatnak a ngan 29 a hme 13 in khan nan van kan van zoh ṭi hna lai. Hi lei screen hi piah chih ngam a. Kan biakinn tu cu ṭha bak ko te. Okay. Ṭha tuk screen zong tampi um ko van chim duhmi si. Okay, ka lawm tuk. Tuchun ah tlangtar ka duhmi cu Pathian nawl ngeitu a sinak le kanmah hi chawkengtu kan sinak kong kha kan fian zungzal a hau ko timi acknowledging God's sovereignty and our stewardship ti khi chim ka duhmi si e. Cucu keimah chimmi si loin chanrelnak cauk pakhat 29 nih a kan cawnpiakmi kha si. Ka kha kan van zoh ṭi hna lai i Joy ka slide connect ma. Okay, nga ko ruat i. Alright. Seh law. Chanrelnak cauk ah kan hmuhmi cu David ti biakinn kong i thla a camnak kong le an biakinn Jerusalem temple kong i Pathian sin i a chimmi bia kha a si kha kan theihmi kha a si. E, hi lio caan hi zei lio caan dah si kan ti si ahcun uknak aa thlen David pennak in Solomon pennak ah an i ṭhial lai caan khi a si. I hi lio ah hin David nih hin biakinn saknak ding caah khan thilri tampi kha a khon i amah zong nih khan a pek ve. Mi zong kha pe ve ding in a fial hna i lungtho taktak in an pek i mi vialte zong kha an i lawmh tuk lio caan khi a si. E an i lawmhnak ah khan David zong kha aa lawm tuk ve. Amah David hrimhrim nih khan sui le ngun le lungvar phunphun kha a hlut ve i midang zong kha an lung a tho ve. An hlut cionak khi a si. Mah tikah David nih thla a cam i Pathian kha thang a ṭhat. Pathian kha a thangṭhat i zeizong vialte ngeitu Pathian na si ko nak kha a langhter i kannih cu minung menmen zeihmanh lo kan si ti kha a fianter. Thil lian ngan tuahnak nih khan a fianter i mah tikah cun kan rian cu zeisi mi vialte nih Pathian thil tuahnak hi zoh in amah sinah thla cam nun kan ngeih ding tu kha David nun ah khan a kan kan hmuh khawh i tawinak in overall team kan ti khi chanrelnak cauk pakhat 29 pahra 13 in pahran 19 tiang kan rel i a hmuitinh cu zeizong vialte cungah Pathian hi nawl ngeitu a si i kannih hi cu a chawkengtu menmen kan si caah hin kannih kan rian cu kanmah ta ti lengmang si loin Pathian ta a kengtu menmen vawlei han kan si. Cucaah cun Bawipa he pehtlaih nun nei in kan zeizong te Bawipa nih ning hmang ko seh ti khi hi catlang nih hin a kan cawnpiakmi kha a si. E observe kan van tuah ti hna lai i cang hra in cang 13 ka rak zeidah David nih a hmuh kan ti si ahcun David hin phiang tein ka zawn ah hin a van langhtermi cu a fianmi cu zeidah si kan ti si si ahcun Pathian hi zungzal hmunmi a si i zeizong vialte ngeitu a si ti kha David nih a fiang bak. Pathian hi zungzal hmunmi si, zeizong vialte amah ta a si ti kha a fiang. Bible nih a kan cawnpiak bantukin David nih a ti hmatpiuh Kawl holh in cun recognize tuah bakmi, a cohlan bak, a pom bakmi zeidah si kan ti si ahcun zeizong vialte vawlei cung i ummi siseh, van i ummi siseh, zeizong vialte a ngeitu hi ho Pathian a si ti kha fiang. Arfi le thlapa, nikala arfi, kan rel cawk lomi galaxy vialte, rilipi, rili tang i ummi suingun lungvar mansung vialte, vawleipi, vawlei cung aa chokmi saram vialte, aho nanmah kanmah zeizong vialte hi kan biakinn zong hi Pathian ta ke si ko ti kha fian tuk. Cu lawng si lo, cu thil vialte cungah cun Pathian kha uktu a si. Rumnak vialte, upatnak vialte kong ah hin Pathian hi nawl ngeitu a si a ti. David nih cun Pathian cung i aa lawmhnak gratitude timi lawmh nun kha a langhter i cu nih cun Bawipa kha thangṭhatter. Minung kan nunnak ah hin zei ruangah dah kan khiar tuk tawn ti ahcun kan nunnak kanmah ta kan ruah. Kan suingun kan chawva vialte kanmah ta kan ruah. Rian kan kawl khawh, inn kan cawk khawhmi te hna khi kanmah ta kan ruah. Kan ta si lo kan fiang tawn lo. David nih ziah hi lawmhnak thangṭhatnak bia hi har tuk in rian an ṭuan. Suingun chawva anmah nih an thawh ko bu ah ziah hi thil vialte hi Bawipa nangmah sin a rami lawngte si ko ti khawh. Kannih kannih zapi zaran lungput ah hin cun biakinn ṭha hna hun sak ah khan cun BBC cu kan za ti zong fawi te cu mu. Pawngkam biakinn zoh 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 nek ngai fawi te cu an biakinn chiat ning nih fawi te. Biakinn ṭhapi kan sakpitu rethei tak in thawhlawm nan tho ko nain David te zong nih an tho ko na a fian tukmi cu hi kan thawh kan timi zong hi kanmah ta si lo ee. Ho ta si? Amah Pathian ta ṭhiamṭhiam si ko. Van peh si ahcun 14 17 nak ah khin zeidah van chap kan ti si ahcun David nih khan Pathian ta sinak kha a fian tuk tikah zeidah van tuah ti si ahcun Bawipa hmaiah khan toidor nun a nei. Humility. Toidor nun a ngeihter tikah cu nin cun zeidah cawnpiak generosity an ti i sian nun. Pathian caah khan sian lo nun kha thlahter i aw Pathian ta kei ka nun lila zong Pathian ta pei si hi ka sui ngun chawva zong Pathian ta pei si a ti i Pathian hmai kei hi zeihmanh ka si lo hi ta amah nih a ngeihmi lawng pei ka si tikah a fian tuk tikah aa tangdor aa porhlaw ti lo zeicah ka tuah khawhmi zeihmanh um lo ti hngalh Aa ton toidor nun nih zeidah hruai? Aw, ka ngeihmi vialte amah ta si ko timi dihlak absolute surrender an ti kawl mirang holh in cun sining vialte kha Bawipa sinah a pek sian tikah nun sian nun ah khan kha teidornak nih khan a phakter. Caan tampi ahcun kanmah kha a ṭhawn tuk tikah ka ti khawh, ka za ko, keimah ta ti nun kha kan ngaih tuk tikah Bawipa sin i thawhlawm kan thawh zong khi Pathian kan hei pekmi phun ah khin kan ruah tawn. Kan pekmi pakhat hmanh um lo. Amah ta lawng ti kha aa ṭhial lengmang mi khi si ko. Ṭhial lengmang mi khi si. Kannih cu nizan zong i ka chim bang khan hla ka ṭialnak ah ka van telhmi cu Bawipa vawlei ser hram thok hlan tein sernak tuanbia vialte nih cun nang cu na rak timh cia dih ko i hi biak BBC biakinn sak ding te hna zong Pathian nih a plan chung rak um cia dih ko cu kha vialte Bawipa plan cia tu ah khan Bawipa nih kha a inn hon sak i kan nih kha a hei kan hrawmh ve mi menmen khi kan si ko eh man porhlawt ding pa kan nei lo amah lawng te si Mah tikah David zong nih cun cucu a fian tuk tikah zei si mi vialte zong kha kha nun kha fiang tein a hmuh hna tikah siang ngai in pek sian nun ah khan an phan. An fian bakmi cu everything they have come from God. Kan ngeihmi vialte hi khoika na rami Bawipa sin a rami si ti kha an fiang tuk. Mah tikah cun David nih cun si a nunnak khan aw zeihmanh lo Pathian zeihmanh lo Pathian hmai ah zeihmanh lo te khi kan si ko. Amah vel thawng a nung menmen mi sawsawh kan si. Amah vel thawng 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 menmen a cawlcang khomi kan si. Fiang tuk. Mah tikah hi a hme 14 in 17 ah a van langhtermi cu an building ca tampi pek khuaruahhar in an pekmi vialte zong hi zeitin Bawipa sin a rami ṭhiamṭhiam si si ko ti kha hngalh. Cun kanmah zong hi biakinn kan sak tikah million 12 leng kan dih tikah hin a ngaingai te ahcun kanmah BBC rual pawl nih million 12 leng in biakinn kan sa lai ti kha amah nih Pathian nih dah a kan sakpi lo khawh dingmi thil cu a taktak mi kha si. Mah tikah siang ngai in kan pek siannak zong hi te ruang dah si kan ti si ahcun zeizong te hi Bawipa ta a si. BBC chung vialte i kan inn chung i a ummi thil vialte kan bank account i tangka vialte kan chuah sian lomi vialte zeizat nan ngeih cio lo sina tam cu tam lai lo ka theih vialte zong khi Bawipa ta lawng te si ko ti kha David nih fian tuknak kha me hlei hlei sari langhter. Cu tikah David cu Bawipa ta lawng te si ko ti fian tikah zeidah chuak? Willingness in giving. Oh, amah ta cu pei kan pek ṭhanmi si ko cu. Ziah kanmah nih sian lo kan um tawn timi kha dok si. Ko lo maw? Kan biakinn ca in ting khat zong hlu law amah nih an kenter chungmi nak nan hlutmi khi si ko. Nan herhmi a dang kha an chap ṭhan ko hna lai ti khi a si. Mah ta cun integrity Pathian hmaiah zumhtlak te aw kan nih cu cu khengtu menmen kan si zeihmanh kanmah nih kan i hlep ding mi um lo pa ta lawng te kan ken chungmi lawng te te si ti a hngalh tikah willingness in giving chawva lawng hmanh si lo a nunnak dihlak zong kha aw Bawipa nih a ka hlanhmi si amah ca pe ko ning Cu nun cu an va pemh. Mah tikah zeidah a langhter? Hi caang hlei sarihnak langhtermi cu midang vialte zong nih lawm tein Bawipa ngeihmi lawngte kan si ti an fian lawm tein an pekmi a hmuhnak nih khan zeidah chuahter? Lawmhnak a chuahter. Kan biakinn saknak zong hin zai pah, hmurbo pah te hna nan thawh si si ahcun kan senior zong ha lawm. Member vialte nih aw nihin ni puzawn nih a kan cawnpiak bantukin US kan rat zong hi Bawipa si US ram ram sertu zong hi Bawipa si nihin ni tiang dollar a sang bik i chiatu zong hi Bawipa si rian cat lo tein a kan ṭuantertu zong Bawipa si kan hmuhmi vialte hi Bawipa si kan biakinn zong hi kanmah hmang in Bawipa nih a sakmi khi a si ko ti nan fian i fangkhat te nan sawh zongah lawmhnak a um deuh lai hmurbo nu i thok hmurbo bu i tinghnih nan kan coihmi nakin ti lungtho te piang bu ten thongkhat nan thawh mi kha Bawipa lawm deuh lai cu cu Pathian duhmi si khakha David nih khan hi zawn ah a pemh taktak khi si Hleiriat in hleikuanak ah kan van i ṭhial tik cun maw Bawipa kan pu Abraham, Isak le Israel i Pathian hi bantuk thinlung le ruahnak hi na mi hna cungah hin chia zungzal law zeiti annih an lungthin cu nangmah lei ah khan hruai ko hna an lungthin kha khoika lei ah hruai ti nangmah lei khan hruai hna tangka lei a si lo nangmah lei kan hruai hna hi bantuk nangmah ta an sinak hi an hngalh zungzal i an khuaruah vialte hi vawlei nih tlaih loin a hrampi nang na si kha hngalhter zungzal hna law khua an ruah tikah khan anmah paw ca le anmah chungkhar ca le an inn le lo ca lawng ruat loin zeizong vialte zungzal kong in zungzal mit in eternal plan in an nunnak hi zoh kho hna seh law na sunpar nak caan santlai zungzal ko hna seh ti khi si. Cu tikah ka fapa Solomon nih hin ti lungteng nge lo tein na nawlbia hna le na hngalhternak bia hna le na phunglam hna kha a zulh hna i ti a tuah dih hna i ka timhlamh ciami biakinn hi a sak khawh nakhnga nangmah nih amah cu bawm ko. David nih a fapa Solomon ca a duh bikmi cu Bawipa, Bawipa nangmah nawlbia ṭha tein a zulmi siter ko. Bawipa na aw hi theihter law cu ning bakin cun kan timh ciami biakinn pi zong hi a sak khawh nakhnga lam hruai ko ti Leader pawl kan rian zong ah a biapi ngaimi cu Bawipa sinah thla kan cam i kan mi vialte zong hi Bawipa an thinlung hi nangmah lei hruai ko hna ti thlacam zong kha kan rak herh ve. David nih khan kha kha campiak. Mah tikah sau lai ka van lan lai observation van tuah si law verse 18 hleikua nak kan fiang tein kan hmuhmi cu David nih zei si a hruaimi hna an thinlung chungah Bawipa ta kan si ti an fian ruang i pekchat duhnak nunsian duhnak Bawipa sinah zumhtlak te nun duhnak thlarau kha a tlaunak hnga lo kha David thlacam si. Cucaah cun tutan kan biakinn zong ah hin biakinn ṭhapi kan hun lim tikah a biapi tukmi cu kan biakinn kong i vaa lawmh tuknak nak hmanh khan a biapi deuhmi cu hi biakinn sak khawhnak hnga ding ca i pek duhnak thlarau, pek khawhnak, siannak thlarau nan ngeihmi vialte Bawipa sin kan hmuhmi chawva amah sin kan pek ṭhan timi lungput kan biakinn a nun zungzal dingmi kha a biapi deuhmi si le nau hna. Mah tikah he pray for his son. A fapa Solomon ca zongah khan thla a cammi cu Pathian nawlbia kha thinlung dihlak in a zultu a si khawh nakhnga ding ca le Pathian biakinn hi fek tein tlamtling tein a sak khawh nakhnga ding ca kha thla a campiak. Biapi tukmi cu le nau hna, Pathian nawlbia lungthin dihlak in rak zulhtu kha a hmasa rak si lengmang. Pathian nawlbia lungthin dihlak in zulh kha a hmasa a rak si. Van fianter u law hi Bible nih a langhtermi cu pakhatnak zeizong vialte ngeitu cu Pathian a si ti kha hi Bible nih a langhtermi si. Zeizong vialte hi Pathian ta lawngte an si. David thlacamnak nih emphasize biapi a chiahmi cu Pathian hi zeizong vialte cungah nawl a ngeimi a ṭhawngmi a si. Ownership of everything. Zeizong vialte ngeitu ha amah bak si. Cacun u le nau hna, kan nih stewardship kong he kan thlarau ah Pathian nih rak kan chimh rua. Bu kan thok sin i kum khat chung Bible study kan thokmi cu chokengtu kan si ti si. BBC a member thok ka te lut mi zan nan za ko lai. Kum khat chung zarh zarh 40 le zarh riat ka rak chim rua ka ti. An rak cawng bal. Mah tikah Bawipa hi zeizong vialte ngeitu a si. Thuk deuh van pil hmanh ning mu, na nunnak bak hi Bawipa ta si cu. Lili pa a dam lo kong zong ka theih i ka ṭhek i a ka let kho ti lo. Kan senior kha ka ron chawnh, zeidah lawh Lili pa cu ah emergency a um ko e ti. Pa ṭuan kha ka chawnh, ah keimah zong ka phan i a ṭha deuh ko a ti. Nihin ah tette a khan ka zoh tikah ka lung zong ṭha lo keimah zong. Ni kum hrawng ah ṭhawng taktak i ummi Lili pa kha nihin ah cun damlonak na tlak tikah har ngai in bia chim ko. Kan nunnak hi Bawipa ta dawh si u le nau hna. Porhlawt pi awk kan nei lo. Mah caah cun kan palh tawnmi zei dah CTC ahcun zanlei nubu pum zong kha phungchim nan ka thiah i humility kong ka peh te lai ka ti tlawmpal ka van tenh chih hmanh lai maw. Pathian hi Bible nih fakpin a kan cawnpiakmi cu zeizong vialte ngeitu dawk a si. Nangmah zong ha an ngeih dawk aw. Hlasak thiamnak zong na ngei men ko lai, cathiamnak zong na ngei men ko lai, sushi dawr hna income tampi nan ngei men ko lai, fanu fapa ṭha ṭha zong nan ngei men ko lai, inn ṭha ṭha zong nan ngei kho men ko. Na ta an si lo. Pathian ta lawng. Kan fapa Caleb zong cu hong ṭhang ciammam i pa cu rak i dang deuh i Joanna zoh in kan zoh ciammam i tu kum khat le cheu ah kan chuih lengmang zong khi tengh te hna hmang. Joanna nu zong ka timi cu hi Pathian ta si men lai lo e ka dua thil dang ta si dawh. Kum khat le thla thum i mah tluk chiat ni cu Pathian ta si dawh si lo. Kan fale vialte zong hi Pathian ta an si dih. Zol ni zan biakinn kan luh cuahmah lio ah siama Etna sunghnem te bu ah ngakchia te kum khat le cheu duhnung tukmi te inn ah ṭha tein sayamah ten an zohmi an zoh cuahmah lio thi ko cu. Ngakchia kum khat le cheu te hna thi khawh si ko cu. Nangmah zong hi kum khat le cheu na rak thi kho ko. Na nupa chung zong na rawk kho ko. Nihin ni tiang na nun zong hi na ti khawhmi thil khi si lem lo. Kan ti khawhmi si lem lo. Mah ca cun keimah zong he khua ka ruat tawn eh ka tar chin lengmang tikah khin ka ruah ziah nunnak tawi chin thluahmah tung eh mi sen rian hong ṭuan hrim cu phungchim caan kha tlawm deuh kha phungchim lo nan tuan ka thihnak si sual lai phungchim tu ṭha deuh ko ven lai ti ka ruat chim nun kan nunnak hi zei can kan nun lai i Pathian sunparnak caah hin zei can dah chawva kan pek khawh lai kan nun kan pek khawh lai hohmanh nih kan hngal lo Laimi kan i palh tawnnak cu kanmah hmanh zei si ṭung lo i mi ca nun cu ti khi tlaihtleng ah kan hman me khi khi a hmaan taktak ṭung lomi a hmaan bantuk te kan ruahmi si. Kei ka chim tawnmi cu kan mino zong ka ti tawnmi hna cu nanmah zei nan si kan hngah si ahcun nan chan chung zeihmanh nan si ti lai lo i ṭuan lo pin kan dongh hau lai. Bawipa nih a kan chiahnak zawn ah Bawipa nih thil ti khawhnak kan pekmi zat te khi zumhtlak in Bawipa sinah pek ṭhan kha kan rian si ko le nang hna. Hawi cu hawi ka tluk lo i kei cu kan hawi bantuk income ṭha lo kei cu hawi bantuk thiamnak ka nei lo i annih cu khi zat an pek kei cu hi zat ka pek tinak nakin nangmah zeizat dah Bawipa nih an pek na nunnak hi Bawipa nih an pek ve dakaw an pekmi na nunnak a sunparnak caah zeizat dah na hman ve ti tu khi mi zoh loin nangmah le nangmah kha i check ko. Mi hin i tah hlah. Joel Osteen ka duh tukmi cu mi ca me puai va phi lengmang hlah. Mi ca me puai na phit lengmang zong nangmah ca me puai na sung. Mi kong cu kan ruat hmasa tawn. Ah nih chung zum dis. Kanmah Bawipa nih nifatin te a kan pekmi thluachuah pek awk tampi kan ngeih ve ko mi kha hman awk tampi kan ngeih ve ko mi kha cu cu kha kha cu kha bang excuse kan tuah ruangah i hmang lo pin kan um tawn cu. Cucaah cun Bawipa nih chawkentu chawken a fialmi hna phuaih zong karhter lotu pa fel tein a fim mi pa kha Bawipa nih siknak kha ka si cu. Lai Khrihfabu treasurer ca cun ṭha tuk ding si nain Pathian nih cu duh lo. Bawipa nang cu mi khepkha na si na thil zong ka tawng ngam lo na ka pek ning te bak in ka chiah ti. A bawipa nih timi cu ya ka dua chanthar holh in kan chim si mi hrut ah man ka ruah hi tangka chiahnak ka theih ko si bank ah keimah te zong ka chiah khawh ko nangmah kaan kenter mi tham cu karhter seh ti ruah pei kaan kenter cu nunnak an kenter rih mi zong hi mu u le nau hna Bawipa nih hin thihter an sian lo tuk ca zong si theng men lai lo dok aw ka nunnak ka kenter mi hi karhter seh law sunparnak ca hmang ta seh ti an duh ca si men ko lai cu. Hei caah Bawipa hi zeizong vialte ngeitu a si ti kha David nih phianmi si. Ka bia ka nolh lengmang lai i kha zeizong vialte ngeitu si tinak nih khan human humility minung kha teidornak nun khan a kan hruai tawn i David teidornak nih Pathian hmai ah zeihmanh ka si lo ti teidor nun a neihnak nih khan dawkaw minung cu Pathian cungah aa hngat menmen mi kan si ti kha va fianter cu. Lo mei? Zeihmanh si kan si lo kan hngalh tikah zeitin? Aw minung cu kanmah tein zeihmah aa tuah khomi kan si lo i Pathian hngatchan in nungmi kan si ti kha a va kan fianter tawn. Lan zong ngan chimh bal hna kha. Ka hmet lio ah ka pa nih thongkhat zakua sawmkua le kum thum si rua ka ti. Rangoon in Sittui ah khan vanlawng a rak kan citpi cu. Vanlawng zong kan hmu bal lo, kun zong kan phan bal lo. Eden nu kan timi kha tiate si lio sakaw pawa hmui te kha an rak kan pek i a zual te kha an zual i zei si kheng dawh te kha an kan pek i mi hi ei awk ma si a rak ka ti cu. Kei nih ei awk si zong ka thei ve lo, ei lo awk si zong ka thei ve lo. Mah lio nan ni le hna nazi pakhat vanlawng cit timi ti ka thin a phan tuk ning tu tiang te dok ka thin phan mah lio ka rak cit mi kha. US ah kan ra kan i ci te phang pah rih cu anu khan ka piang thar cu ko ka ruah mi cu ia mi vanlawng ah ka kai cang ko a thlalang ong zong zuannak zong um lo mei a kangh zong a inn hau tlak zong a inn hau Cu i lungre theih lengmang nak nakin cun Bawipa i bochan ning law a mawng pa hi seihchiah ko ning. A mawng pa zong kan hmu bal hna lo cu khi an mawng kan i zit ko. Mah cu ka piang thar ciam ka khuaruah te kha ka thlen ko. Oh, ka tuah khawh mi um lo. Vanlawng mawng pa kut le Pathian kut lawng ka um i din ning ka ti atu cu ka hei i nuamh khawh ning cu vanlawng cung khin BBC tlon bak hin ka tlong. Zunpu dah ka kal thulh, ca ka rel thulh, ka dir thulh, ka pawngkam khi ka chawnh thulh hna. Minung kan nunnak ah khin khua kan ruahmi nih khin kan nun hi thlen bak. Kan khuaruah kan i palh cice cun lungretheihnak nih khin a kan neh nih a si lomi bik kan lungre kan i theihpi ko cu. Nai kha Aizawl ah Lairam pastor pawl minung 150 Care and Counseling Conference kan tuahpiak hna. Mah cun Dr. Chan Thawng Lian le Pastor Lal Thawm Lian an cawnpiak hna. Mah cu lung thilrit kong an cawnpiak ciammam hna. Mah mah lawng ah cun ka thilrit ka ngaih kha ka va thei ve cu. Kan bu zong ha wan ṭha lai dah ka ti. Dr. Chan Thawng Lian nih cawnpiakmi hna cu mi nih mah mi pa khi a sual tiah nan ti, misual si tiah na kong an chim tikah nan thin hung maw ti. Misual si ti i mi sin i thang va chiat cu hohmanh kan duh lo cu mu. Hung ngen ti. Nan sual maw ti. Sual e ti. Ya cu misual an misual kha a sual tiah mi sin an va chim cu na thin hun a hmaan mi te cu pen chim ko cu. Lo mei. Sikun ah mi nih hi pa hi a sual an in ti tikah na thin a hun ah tikah khin a ti. An titu pa nun maw a va fak a thin hung mi pa nangmah dah ti. Hodah cei? Mi nih kan thang an kan chiat tikah a chiattu nak nakin hodah cei? An kan chiat ruak i a thin hung mi kha kan cei deuh cu. Misual pa misual an in ti tikah khan Na thin va hung hlah. Cucaah na misual na si ko caah khan thinhung lo tein va um law na nun na zaang deuh. A phi sing ha lomi pi ah khan na thin a va hung an thangchiat pa zong nih khan na thang an chiatmi zong kha a va philh le a philh hnu pi zong khan nang khan na thin hung peng nangmah na sung deuh kha kha khuaruah ning si. Cucaah cun Bawipa hi zeizong vialte ngeitu a si ti khua a ruattu taktak nih cun aw ka nunnak ka fimthiamnak ka zeizong vialte Bawipa lo in cun kan ngeihmi pakhat um lo ti kha an hngalh tikah Bawipa ah aa hngatmi menmen kan si ti kha fian nun a kan phakter. Cucaah cun u le nau hna kan zeizong te Pathian ngeihmi si i kannih cu Bawipa aa hngatmi vanlawng kan zuan tikah vanlawng mawngpa aa hngatmi menmen zeihmanh kan tuah khawh lomi kan tuah khawhmi um lo bantukin kan nunnak khual lampi hi kanmah nih zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Pathian nih a monghmi lamthluan pi ah khin a va kal sawhsawh menmi Pathian hruaimi menmen khi kan si ko. Cu tikah cu nih cun sian nun a chuahpi. Hi Bible caang nih fak pin a langhtermi cu willingness and joy in giving back to God. Pathian ta ka si ti hngal le Pathian aa hngatmi ka si ti a hngal le aw ka fimnak zong amah ta si amah ca hmang ṭhan ko ning ti theih. Chawva a ka pekmi zong hi amah ta si amah ca hmang ṭhan ko ning ti theihnak nih khan zeidah a donghnak zeidah chuahter lawmhnak nun rak chuahter nak a tlawm a tam ah si lo kha na fianmi na khuaruah ning te aa thlen ruang i na peknak nih khan na teh bal lomi lawmhnak kha an phakter. Nanmah paoh ho paoh mi nan bawm cio bal cio ko lai. Mi nih bawmhmi sinakin mi va bawmh ah hin lawmhnak um deuh cu. Kan hmet lio i herh lo tiang sia chan hin he kan rak i fel sual le tu tiang te ka philh lo. Kanmah tlawn tein Hakha kan tlawng ko cu. Kan tlawng i Hakha lan sung khan kan vong zuang i atu phiu se sai hrawng ah khan motor in thing an rak ṭhum lengmang ko. Tarnu te le a fapa khen si a fapa zong kha ṭawn ṭai ngai. Mah cu a lim kho bal ding khen si lo e kanmah pahnih cu zo khua bak in khat cam ah kan hong mi cu thingṭhup cu kan bawmh ko hna e kan i chuah sual tak ka timi si tu tiang te. Cu pahnih hna atu tiang te zong hau an si ka thei bak lo. Kan bawmh hna i motor khat cu kan ṭhum i kan on piak hna tu tiang te hi mah live ka chim tal an mah nih thei hna seh law ka chawn hna seh ṭha ngai hnga. Ho te kan bawmh hna ka thei bak lo. Khua ka ruat mah tiang tiang i felter kha maw ka ti ka lawmhmi cu mah kan rak bawmh hna lio khan thil ṭha kan tuah ti zong kan rak ruat lem lo. Bawmh ding an simi hna hi kan hei ti nungak len pah bang kan bawmh ko hna cu chun ne tla kan than zong chuak ti. Chim duhmi cu mi bawmh ah khin zeitin hmanh i ngaihchih um bal lo. Mah mipa ka rak bawmh kha pei taktak si te nan timi tu cu nangmah nih va uk i na duh ning ah a va nun ti lo tu ah khin na thin hung lai. Uk kha timh ve ding si lo cu bawm ko. Na hei bawmh ruang ka duh ning in a nung te lai ti naa ruah chih si cun bawm hlah. Tha deuh cu si ko lo maw? Cucaah cun Pathian hmai aw Pathian ah aa hngatmi ka si timi nih nun siannak kha va phakpi tawn i kha Bawipa ta ka si ti hngalh i lungthin dihlak nunnak dihlak amah sin pek taktaknak nih khan kan sin ah lawmhnak a rak tlunter ṭhan tawn. Cu ni ah cun zeidah phan? Aw Bawipa ta ka si ti hngalh le amah sin i devotion pekchanh nun le integrity aw Pathian cu zeitik hmanh ah ka deuh lai lo fek tein Bawipa ca ka dir ko lai timi nun khi va phan tawn u le nau hna. Cu tikah David zong nih cun thla te a thlacamnak nih focus a tuahmi cu hi ka mi hna nih hin nangmah ta an si an hngal i siang taktak in nangmah sin i pek duh nun an ngeihmi thlarau hi an sinin liamter sawh hlah an nun ah umter zungzal ko law tiah David nih thla cammi si. Cucu a biapi tuk u le nau hna. Cucaah pakhatnak ah Pathian cu attributes of God Pathian sining ah a biapi bikmi cu zeizong vialte cung i nawlngeitu a si. Amah cu a lianngan a ṭhawng zeizong vialte amah sunparnak caah sermi hna an si. Hi thil vialte a tuahmi vawlei cung i thil vialte a tuahmi kan biakinn zong a satu lila zong biak kan sak ka si caah Pathian nih amah sunparnak caah tuahmi lawngte a si i amah cu ownership zeizong vialte ngeitu a si. Caang 11 caang 12. Salm 24 pakhat zong nih timi cu vawlei le a chung i ummi thil vialte hi Bawipa ta an si. Vawlei le a cung i ummi minung vialte zong hi amah ta kan si dih. Mah ta kan si dih. Nangmah le keimah zong hi amah ta kan si. Kan fa zong amah ta an si, kan family zong hi amah ta si. BBC Khrihfabu chungtel vialte zong hi amah ta kan si u le nau hna. Cu vialte cung i nawl ngeitu cu hodah si? Kan biakmi kan Pathian hi a si. Si kun ah nang na ngeihmi zeidah um? Nang na ngeihmi zeidah um? Kan nih US kan phak ka in cun motor ka kan van duh te ko. Motor ka kan van duh hnu in khan inn kan van duh. Atu hrawng hi zei nan duh ka thei lo ah zeidah nan lawh cio inn nan ngei cio cang e. Tangka nan duh cang men la. Nan mui hi kan zoh hna tangka duh dawh si. Inn te hna kan duh e, motor ka te hna khi kan duh e. Kan mawh lo. E minak pa nih atu chanthar media cun phungchim cio suk suk minak pa nih bia chim mi te kha ke tawi te second panga ruk kha chim e na inn hi si nihin nan inn ah hin mising an rong um te lai ni ni thi deng tein kum 30 ka pay off te lai te na hngah ko min inn ah hin ni ni na hngalh lomi mising pi khan rong um te lai. Ngaingai te cun van hmun pa le zong khi inn ṭhing si kaw. Nin thideng an pekmi khi a hlan ah cun an hngalh lomi hna dah thideng suk pek si ko cu. Nihin ah cun an hngalh lomi a hlan lio inn ngeitu hna nih an hngalh lomi van hmun pa te chung mising hna kha an hong lut fuar ko. Nan inn cu chikkhat te nan i dornak caah Bawipa nih an hlanhmi hna te khi si ko. Na mawṭaw nihin na mawṭaw a rawh hlan chung te lawng khi na ta si ee. Hoi mawṭaw aa thleng balmi pawl nan tam ngai cang ko lo maw? Keimah hmanh nih mawṭaw cawkpi mi nan tam ngai atu cun makha kan rak cawkmi kha ka hmu ti hna lo. Kan mawṭaw zong hi a rawh hlan chung te lawng khi kaw tlunkalnak hi a kan bawmh ko cu kan ta si lo. Na nunnak na pumsa na nunnak hi Bible nih kan chim lengmang mi a ziam ko lai ee ti. Mah minak pa nih a van chim duhmi ka duh tukmi cu na nunnak hmanh hi nangmah ta si lawng si lo in ti. Nangmah ta si lo lawng si lo in ti. Na pumsa zong hi na ta si hlei lo ee ti. Na thi lai i ti. Ni thum ah vawlei nih an ei dih ṭhan ko lai. Na bo, na ban, na mit, na cal, na uar ngaimi na sam te hna vialte hi na ta num hlei lo dakaw. Ni thum ni li ni nga ah khin dakaw an hei ciamh dih ko lai cu vawlei ah. A ta pang hmanh an um lo. Na nupi ti cu. Na nupi ti lio hin cu na nu ka mitthlam ah chuang cu. Na nupi zong hi ti. A thih hlan chung te na pawng ah Bawipa nih chiahmi te khi si ko. Thih hlan chung te lawng dah si cu. Tuzan hi thi selaw thaizing cu nupi ngei lo kan si dih ko la. Tuzan nan va hi thi hna selaw thaizing cu va ngei lo nan si ko. Nan tan si lo. Kan nupi le hi kan tan si lo i kan val zong kan tan si lo. Kan fa zong kan tan si lo i nu le pa zong hi kan tan si lo. Zeicaah kan nupi le kan pasal zong hi kan fal zong hi an thih hlan chung te kan pawng ah Bawipa nih chiahmi hna khi an si. Sikun ahcun u le nau hna vawlei ah hin zeidah na ngeihmi a si? Zeidah na ngeihmi a si? Ngeihmi zeihmanh zeihmanh na ngei lo Pathian ta lawng te si. Na ngei lo. Hi ka ta sin hon ti awk zeihmanh na ngei lo. Ka ban kan timi hmanh nih thlen a ṭhan lai Bawipa ban. Bawipa pum. Bawipa nunnak. Bawipa i hlatmi ban ti a ṭha hngat ko. Bawipa nih hlatmi pum. Bawipa nih hlatmi biachim khawhnak. Kan mino pawl zong hi upa deuh pawl cu keimah nih hin ka rak train mi hna hi si hna kaw hla an sak hla an sak ka hrawng ka ti tawn mi hna cu an i porhlaw sual lai ti zong kha ka phang e. BBC pulpit hrawng hrang solo hon the porhlawt foi te cu ngakchia lio cu tawn mi hna cu nan aw hi zei ngai pi si lo he a ṭhat zong ṭha tuk lo. Ka ngaih zong ka duh setsai lo. Sinain BBC biakinn ah praise and worship thangṭhat kho dingin Bawipa nih aw an pekmi hna cu i lawm law tawng chih ko u. Chikkhat te lawng nan sak khawh ko lai cu. Mei? Bia hna hi chim khawh ti lo cu chuak lo ko eh. Holh lo pi khin um huar khi si ko. Kan ngeihmi zeihmanh um lo le nau hna. Mah khakha chanrelnak cauk pakhat 29 David nih a fian tukmi si. Kan ngeihmi zeihmanh um lo. Bawipa ta lawng tein si ko. Mah tikah cun ka bia kha ka nolh si ahcun toidor le lawmh nun kha hngalh nih khan a kan phaktermi si. Humility toidornak David nih cun Bawipa sin kha aa toidormi lungput a nei i a fian tukmi cu Bawipa na sin kan pek rua kan timi vialte zong hi nangmah ta si ko. Cucaah cun kannih cu nangmah sinah aa hngat menmenmi kan si. Kan in pekmi vialte zong hi nangmah ta an si ko a ti i aa toidor Pathian hmai hin porhlawt awk kan nei lo ee. Kei hoi hna hi David bantuk siangpahrang si ning la cu a ti ti awk ṭhalo ka porhlaw sung hnga ma ti khawh ka Kan i Laimi hrimhrim cu ngan bal hlah ong ko. Thil ti khawhnak zeimawzat te kan hei ngaih sual ahcun fim tuk ah aa ruat sual khomi miphun kan si cu. Nanmah pawl zong hi global global cu khua chairman te hna nan si sual si ahcun ṭihnung tak ma kha i phuak zokzok Zeipi chuahpi hnga lo ah nan i porhlaw sual lai hell nan tla sual lai cu. Acu global zo khua chairman ti te hna cu hmanh si lo registration zong kan tuah lo nan mah pali nga ning nan hei derh mi te khi si ko. Zei ngai zong chuahpi ding si lo khi khi. Makha global zo khua chairman ti tu nih khan nan ruam an kaiter hna i tinawn khin nan i chok sual ah khan ṭih a nung tuk. Ṭihnung tuk. Cu nakin cun global zo khua chairman sinak nakin cun Eternal zungzal Pathian lamkaltu chairman si ṭha deuh cu. Caah na pum hi sunparnak ca dawh Bawipa nih ser. Cucaah cun thil ti khawhnak hmete kan ngeihmi pekchanh khawhnak zeimawzat te kan tuahmi ruangah khin i porhlawt sual lo ding mi an pi tuk u le nau. Kan nau le zong hi khi kan bu hi nan theih ko lai. Tangka pek i rianṭuan kha keimah pumpak cu tha pe lo ngaimi ka rak si cu. Kan nau zong ṭha tein ka cah bak hna hi kan nau le tam deuh cu an theih ko. Tahchunhnak ah Laibu nih cun piano tum kan hire lai. Hlahruai kan hire lai ti si. Kan nau le zong hi ka si khawh chung mentor ka tuahmi hna cu Pathian nih an pekmi hna hi hi cu tumnak si ahcun Bawipa sinah pe ṭhan ve ko. Tangka pek kha hngak hlah u. I chim thiam zong kha lo pah nain keimah in mentor ka tuah tawnmi hna cu ka chuahka tein music training ka pe ka ti khawh tawk tein Zion kum lio zong khan khuatelei music cawn a duhmi paoh ka chimh hna i tangka zong ka la lem hna lo. Bawipa nih a kan pekmi hi Bawipa ca hman ah a ṭha ko. Zecaah khakha an thiam man kha va pek lo ding si ti ka duhmi kha si loin anmah nih aw ka thiamnak hi Bawipa ca a si ti an fian ding kha ka duh deuh. Ka duh deuh. Cawisangtu cu Pathian si te ko lai. Jeim pali pahra khi zoh hmanh law zeiti humble yourself before the Lord and he will lift you up. Bawipa hmai ah toidor tein um law zeiti amah nih aan hlorh ko hna lai. A caan phak tikah Bawipa nih aan cawisan te ko lai. Mah le mah zong hi i cawisan tuk ding si lem lo u le nau hna. Kan i cawisang tuk sual tawn i kanmah le kanmah hi vawlei cu misual fa kan si caah. Teidor tein Pathian hmai an aw ti khawhmi ka nei lo Bawipa na hmai ah hin hmanmi menmen suingun chawva menmen bantuk te khi ka si ko e ti nun nih Bawipa fuhnak nih khan Bawipa nih a caan a za ti tikah Bawipa nih amah nih remnak zawn ah khan ṭha bik in mi hman ko. Ca cun kan herhmi cu hi David nun kan hmuhmi cu cawisangtu Pathian hmai i toidor nun te um kha a si ko. Nun siannak kong van zoh usih law sian nun kha hika zawn han fiang taktak in willingly le lawm taktak le duh taktak in Bawipa nih a pekmi hna kha Bawipa sin an pek ṭhan. Cucu chawkengtu an si kha an fiang tuk i chawkengtu pawl i kan rian cu God resource Pathian suingun chawva vialte kha ṭha tein zumhtlak tein kan le karhter i amah sinah a ngeitu pa amah sin i pek ṭhan kha a si ko. Korin kuat hnih dal kua caang sarih zong a kan timi cu nanmah le nan lungthin nan i thleh ning cio in ah rak tho u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh lunglawm tein na thomi kha Pathian nih a dawt hna. Kan bu hi cu keimah ka ṭuannak si nain thawhlawm hi cu nan tho bak ka ti. I aho nih nan thawh tu hi cu kan thei lo kan nih pastor pawl hi mu. I Van Hmun pa te pawl le Samuel pa te hna nih an theih lai i tangka tlai le secretary pawl nih. Sinain a fiang komi cu Kan bu operate dan kan kan zoh tik kan income kan zoh tikah hin thawhlawm thawh hi cu kan za ngai ko. A za bik cu kan si lo. USA ah hin tin thawhlawm kan tho. Member pakhat ah a hlan zong ka chim bal atu kan experience ning hin maw member pakhat ah thongkhat ret in a thomi bu cu a ṭawnṭai bikmi group ah kan cang tu hi. Tahchunhnak he kanmah bu he minung 800 kan si hnga. Van hmun pa tu lio he zeizat bak bak dak kan si. 793 kan si ahcun ting sarih le thong 93 kan hmuh si ahcun USA bu ah hin a der bik ah kan i tel. Samuel pa dah kan hmuh ni kum ting hra te okay a der bik changtu ah kan phan. A van changtu cu minung pakhat 1500 hrawng thomi hin si. Kan nih hi minung pakhat 1500 tho u law kum khat ah hin ting 33 hrawng hmu ding mi bu kan si. Mah ah khan cun ah kan bu hi cu an za pah ko ti zong kha keimah zong he hnar puar deuh phung ka chim ngam hnga. Tu hi cu zin deuh hau thawhlawm kong ah cun. A dang kong ah hlirh ka hlirh zong ah thawhlawm kong zong daih dep hau rih. Sinain hmai kum ah cun tlawng te ko lai ka zumh ko. E 2000 a thomi bu an um US ah mu an tam ngai member pakhat a 2000. Kan nih hi 2000 level group ah tel usulaw ting 15 tho ding mi kan si. Mitlen Khrihfabu te hna cu tluh awk an ṭha lo 3000 in 4000 kar an tho minung pakhat ah. Mah tikah cun hei tuak law member 300 an si an cheuhra cheukhat ting 12. Kanmah hi fast group ah i tel usih law thong 30 le ting 30 le ting hnih tho dingmi kan si. Zei group ah kan va tel ai kun kha ka chim duhmi si lo. Bawipa sinah pek nun ah hin kan za ngai ve ko. Sihmanhsehlaw ṭhan cu kan herh men lai dah tiah ka ruat. Cu tikah pekchanhnak kong kan hnekmi hna si lo, biakinn kan sak ruang zong si lem lo. Maw kei nih ka zumhmi cu biakinn hi cu Bawipa nih pay off te ko le te ka zumh. Nanmah kha Bawipa dawtnak nan theih taktak i ka ngaihchiah vialte Bawipa ta a si ti i thinlung lawm taktak te nan pek ṭhan dingmi cu Bible ning tein ka siaherh bak. Zeicaah? Bible cawnpiaknak bak si. Khan nih khan lawmhnak an pek ṭhan hna lai. Cucaah cun nan thawh tikah zeiti lunglawm tein a thomi kha Pathian nih zeiti a dawt hna. Thla cammi cu David nih thla cammi cu ka fapa Solomon zong hi lungthin dihlak tein Bawipa nangmah an fuhtu siter ko. Ka zawn nih emphasize a tuah taktakmi cu fek tein Bawipa i tlaih nun kha a si. Proverb pathum phungthluk bia 3 5 6 ah timi cu Bawipa khan lungthin dihlak na bochan law nangmah fimnak kha rinh hlah. Na kalnak kip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter hna lai. Lungthin dihlak in Bawipa kha fuh law bochan law nangmah fimnak i rinh hlah. Mah fimnak rinh hi hngalh lo kara rinh lengmang si. Kei hna hi pumpak ka nunnak ah hin a minang thla ngaimi cu tahchunhnak ah khua hna khi ka ruat i tahchunhnak mission director hna ka si khin ke CBCUSA Khrihfabu hi zeidah dan si zeidah kan tuah ṭhat hnga zeitin dan thazaang ka hman lai ti computer hna ka tuak tuak tuah khaka Pathian ka philh ko cu kha kanmah khuaruah khawhnak nih khan kan plan khi thluachuah lem lo cu Bawipa plan hngalh khawh i zuam i amah nih tuah seh ti fiannak chung i teidor te i rianṭuannak tu kha Bawipa nih hlawh rak tlintermi si. Caan tampi cu kanmah lungthin kha fak tuk in kan rit tawn kha duh lo. Life application ca ruat law personal pumpak kan zeitin dah nun kan cawn khawh hnga? Kanmah le kanmah hi Pathian nih a kan pekmi chawva ka nunnak, ka nupi, ka va, ka fale, kan inn le kan lo, ka rianṭuannak, ka motor inn le ka lo kong ah hin zei lungput dah ka ngeih? Keimah ta in maw ka ruah hna, Pathian ta taktak dah ka hmuh hna timi kha camipuai kan phit hau. Nanmah le nanmah interview nan i tuah hau. Mah tikah recognize God ownership. Na nun ṭhan na duh si ahcun na ngeihmi vialte hi Bawipa ta a si kha hngalh hram thawk. Cu hnu ahcun nangmah cu practice humility. Bawipa hi sin aa hngatmi menmen ka si, zeihmanh porhlawtpi awk ka nei lo ti kha practice i zuam ve. Mah dih hnu ahcun pekchanhnak ah khan aa lawmmi lungthin kha ṭhanter i zuam ko. Pe bal lomi pawl nih voikhatnak kan thawh cu ka dol hna va lak ṭhan dawk kan duh cu. Kan mawh lo cu kan pe bal lo cu. A pe zungzal mi cu an pek hmanh hngal ve hoi lo. Cu tikah pek sian nun kha cawm ṭhanter i zuam ko. Hi pek kan ti ding tangka pi lawng si lo faw biakinn volunteer te hna zong hi I pe zungzal ko community service te hna zongah tlang rian zong i thawh ko khikhi lawmhnak nun a chuahtertu a si. Maintain integrity. Pathian sinah fek tein dirnak kha fek tein tlaih khawh i zuam zungzal ko lo. Praying for devotion. Bawipa he naih tein nan kal khawh nakhnga thlacam i zuam ko. Mah, mah tikah biahalnak nganpi kan i hal dingmi cu ka ngeihmi vialte hi Pathian sining he ka pehtonh kho maw? Bawipa he ngeitu ka siter maw? Nawl ngeitu taktak ah mah ka siter maw? Cu nih cun toidor nunnak ka ṭhihruai maw? Zeitin in dah lawmhnak chuahtertu pekchanhnak nun tiang ka ngeih khawh nakhnga ka tuah ve lai ti bantuk pawl kha kan nunnak ah hin hal hna usih law. Cun tuchun ah sau nawn pin sawm kan duhmi hna cu hi Bible kan relmi chung hin David nih fiang tein a kan cawnpiakmi cu u le nau hna zeizong vialte ngeitu nawl ngeitu Bawipa a si. Kannih cu amah ngeihmi chawva tu khi kan va si ve i kan pek rua tiah kan ruahmi hi amah ta lila amah kan pek ṭhanmi khi si ko i amah aa hngatmi kan si i kanmah ta zeihmanh um lo i cu hngalh nun nih lungtho tein Bawipa sin kan peknak nih lawmhnak kan pek tawn i Pathian he pehtlaih nun tu ah khan ṭhang u selaw amah sunparnak caan i pe ko si ti kha a kan cawnpiakmi a si. Ca cun u le nau hna, biakinn Bawipa nih a kan sakter tik zongah keimah zong kaa lawm bak. Kei lo kha kan von sak ka hrawng khan nan zai pah cu a hme tuk e ti kha tam tuk kha ka ron theih e. Me lam hlatpi kum zong nan zai mi ka theih dih cu. Nan zai hnawhmi pawl nih khan ka chimh lengmang cu. Dole a hmet tuk le hmat tuk lo cu hani pa kha rak hal hna seh ka ti khoi hani pa kha ka um. A pum lo dara hani pa kha kan um. A pum lo ma hani na pa he. Hani zong a pum lo te. Biakinn kan sa cang lai tiah khan maw nan hngalh lo kar ah khan ko minung zeizat dah kan i pumh ti hani pa kum hnih chung ka rel ter cu. Nan motor zong a rel zungzal. Nan minung zong a rel nu zeizat pa zeizat. Han nan i tlum zat ten kan sak cu atu zong nan lawng kho za cun zai ti hlah. Chim duhmi cu hi tluk biakinn ṭha pi a kan sakter cu keimah zong kaa lawm bak ko. US ka phak ka te hin Second Baptist Church ah ka rak pum e. Ka lut i atu kan biakinn bantuk te bak hi si ko. Ka lut ka uar tuk a se vancung khua dara ka phan ka te an seh ṭhingnak te hna ka zoh an mei te hna ka zoh he hi biapi zong he anmah ta bantuk si ve cu he khlau an ti mu. Aze hi bantuk biakinn pumh ah cun pianthar a foi deuh men lai ee te ka rak ruat cu. Ah cucu 2009 April ah si cu mu. 2009 March hrawng si. Atu 2024 March ah cun Bawipa nih khan mah bak kan pek ko. Kum hra mu. Cucu cucu Pathian thil khuaruahhar tuahnak bak kha si ko. Hi zong hi mah ta si. Cun hi bantuk thil lian ngan a kan tuahter tik zongah lili pa nih hin a kan cahmi khan ka bia donghter ning law Pathian thawngin rian kaupi ṭuan kho dingin Bawipa nih a kan cawisan vemi bu kan si. Cucaah cun kan biakinn hrawnghrang ah i nuam i thil dang tuah ti lai lo zong kha thinphang um tuk. Biakinn kan sak lai ah hin tin biakinn i tiang nan zah ti maw zah ti lo cu ka thei lo. Keimah nih church council ah ka chimmi cu biakinn kan sak ruangah Pathian rian ṭuan kan tlolh ding si ahcun biakinn kan sa lai lo. Biakinn capi lawngah kan thawhlawm lawng kan kalter dih lai thil dang zeihmanh kan tuah ti lai lo. Biakinn kha usa kan pek lai, biakinn ah kan tangka kan tlen dih lai ti lungput kan ngeih sual ding si ahcun biakinn kan sa lai lo. Kan tuak i a kan rian zong kan tlolh ṭhiamṭhiam lai lo, biakinn zong kan sak khawh ko lai ti kan ruah cami kan sakmi si. Cucaah nu le nau hna, biakinn ca Khrihfabu hi a nung lo i Pathian sunparnak kan ṭuan khawh nakhnga ding ca i i tatnak tu ah biakinn kan sakmi kha zeitik hmanh ah philh hlah usih. Sunparnak ca kal chinchin ko si ti kha.